Hello guys, assalamualaikum. Welcome to my channel. Okay, bihaun, biya' na sin thumbnail taniyu, magdihil aku free VIP ORG atawa organ ha cellphone. Amu in pagpanayam-nayaman isab panglibang-libangan bang biya' manga shabu buring biyan. So, ha way pa kita madtu pa tutorial niya, dihili niyu na in channel ini hambuuk subscribe, tisay niyu na mawn, iban dihil kamu comment bang awn hikabaan niyu i-comment. Okay, madtu kita pa tutorial niya. In panagnaan sumud na kita pa Play Store. So, bang kamu di' na Play Store, sumud i-search niyu ZArchiver. Search niyu ini. Na, ini siya. Amu in gaddung ini. Okay, then di' na download ku na. So, mag-open da kuman aku in kaniyu. Download-an niyu na muna. Okay, bihaun madtu kita sumud na kita pa lawm pa sin ZArchiver ini. Okay, yari na kita ha lawm. Lagun niyu na in application download niyu. I mean, application download niyu, application ORG. Di'. Na, yari siya. Panagnaan yaun ORG 24B108 modif APK. Okay, then di' install ta. Security. For security, open is not allowed to install on app setting. Allow. Okay, yan di' mawn guys ha, ini magdihil hadja kami, dihilan free hun in application niyu. Okay, install. Bini guys, cellphone ku mag-install na. Mag-scan siya sin virus. Okay, then di' niyu na i-open. Balik na kamu. Okay, ini na isab. Ini na-install ta. Install aplikasi kuning APK. Na, install na isab. Okay, then di', more details. Na, install anyway. Tagaran ta. Okay, then di' hi-open ta na in Lucky Patcher ini. Ini, i-approve ta. Allow Lucky Patcher to access the device location. Ini manjari niyu, magpi' kamu dayn di manjari while using the app, only this time, manjari siya. Sa' aku di' don't allow na hadja. Ini don't allow. Ini allow, ini. Ini allow niyu ini. Okay. Balik ta na isab. Ini don't show again. No. Don't show this dialog again. Okay, hi-mark ta, ubus no na isab. Mark na isab, no. Okay, then di', dihilan, sumud na kita dayn di ha application ORG. Launch app. Ini no. Ini update in application niya. Okay, launch app. Na, yari na kita. Biya' na kita sumud pa ORG niya. Ini don't show. Okay. Ay, yari in kuwan, by advanced feature, remove. Don't show again. By advanced features, remove edge, and use thousands of vitamin instrument. I-press ta ini. Ubus, lifetime VIP user. Ini in kuwan ta. Na, ini di' pa manjari. Di', awn time bang in cellphone niyu ini direct automatic siya, manjari siya. Okay, balik kita pa kuwan ta. Exit. Kadtu ta pa menu. Na, Na, dayn di sumud kita, madtu kita pa settings sin cellphone ta. Okay, madtu di ha apps. Ubus yadtu, permission. Permission, ini permission. Bukun ini. Ada. Oh, background. Start. Na, ini. I-on ta in Lucky Patcher ini. Siguru ini on siya ini katu'. Dihilan niya siya free. Dihilan niya free application ini. Ubus, pag-on ta, mari na isab kita pa other permission. Laung ta na isab in Lucky Patcher. Okay, ini. In ini hi-on ta. Ini. Always allow. Always allow. Always allow. Always allow. Laung ta na isab, i-on pa siya duwa, laung ta. Yari na duwa. Okay, ini. Okay na ini. Ini okay na. So, bihaun, magbalik na isab kita madtu pa ORG. Application ta kaina. Yari na. Okay, dayn di buy advanced feature, remove ads, and use thousands of free template and instrument. Okay, yari na isab lifetime VIP. Na, bang biya' ini guys, siguru na in application niyu success na siya. Hat da kamu mag-check sin duwa ini. Okay, ubus siya yes niya. Na, yari na ka-check-an na siya katan. So, ini manjari na siya unu pa, manjari makakawa' na kamu set, biya' sin manga ipagkuwan ku yan, ipag-upload ku yan, ipag-duun ku channel ku, manjari na nakaun. Pasal bang siya bukun VIP, di' siya makakawa' set, di' siya makarama di pa lawm set. Okay, yan, madtu na kita pa setting. Setting-un ta na siya. Setting, in language, depende kaniyu, mabaya' kamu English atawa unu yari, Indonesia, baya'-baya' niyu na, unu in kabayaan niyu. Ini, auto save, save default, save automatic. Bang manjari niyu i-save, manjari di'. Sa' bang aku i-save hadja. Okay, na. Back button ini. Okay, ini time. Short. Ini annually na. Yari, message time. Off. Show list tab. Colorful list. Ini baya'-baya' niyu manjari di'. Niyu, baya' niyu manjari di'. Okay, show tab list. Ini yang mura. Bisan nan manjari. Oh, show drum kit, show drum kit. Ini ni manjari niyu on-un, manjari di'. Ini yari fungsi niya. Ini. Ini. Na. Yari siya di' ini ya. So, magbalik na kita mari, ini si time, speed, fast. Ini ni baya'-baya' niyu, depende ha kuwan niyu, ha unu ba kabayaan niyu. Okay, pamura na kita pa keyboard. Okay, count of keys. Ini, na yari, depende dayn kaniyu katanaman niyu. Ini, 2 octaves, two, depende katanaman, depende cellphone biya' katanaman niyu, amin ini. Na, ini. Taud niya ini. In octave ini. Ini start key. C. Okay, ini na, ini na. Ini, Surprise case. Ini ini bang biya' manga mag-ana, awn ku biya' mitum siya yaun, amu ini fungsi sin yadtu. So, manjari niyu makan, manjari di'. Ini black area, makin, mark ini, terus ini black key size, ini area. Na, ini. Black key ini. Ini size niya. So, kuwan ta hadja didtu ha, unu ta? Oh, ini. Kuwan ta hadja ha hole. Okay, yari na pinda na siya. Atawa, yari sa kuwan niyu. Short, manjari. Sa' di' na sa aku matekan. So, bang aku yari na hadja in kuwan niya, in pakayun niya. Half. Okay, aku setting, okay na pag-setting ta. Bihaun, yari pa tu' ampa setting. Lower upper. Okay, ini ini, in fungsi niya yari ya. Lower upper. Amu in ini ya. I-mark niyu na siya dindi. Okay, bihaun madtu na kita pa kuwan, pa chord niya. Na, di, ini chord ini important pasalan, bisan in na-download na, kung di' kaingatan in chord ini, masusa na. Na, okay, panagnaan, madtu kamu pa menu. Okay, yari user chord. Na, ini. Ini bang maingat mag-organ, manjari ini, maka-setting siya kandi. Okay. Bang di' maingat, hafal na in, unu ba, two finger, three finger chord. Ini hafal na, may kuwan na dindi. Ini apa ba ini ya? Na. Okay, panagnaan na, unta na ini ya. C. Amu in pataas ini C. Okay. Ini ini ngam na siya. Ngam siya ba ini chord niya sin unu ba? Na tugu lamay. Okay, mawn pa D. Ini ini D minor. Oh, ini manjari, ini depende kaniyu unu in kabayaan niyu. In D ini manjari niyu butang. D chord ini manjari niyu butang di ha dugu. Pareho niya manjari. Ubahun niyu hadja ini apa ba ini. Na, biya' tu. Okay, ini ini D minor. Okay, ini ini ngam na. Terus di na isab, D major. Kaku' di' ku hikabutang ha taas, D major ku. D major ini i-tap niyu hadja, na, malawa' siya ini. So, hinangan ta magtuy, hinangan ta siya magbalik. Na, yaun na siya. So, mawn na isab kita pa E. Okay, ini sinungalinun. Ini depende kaniyu, bang niyu mapahinangun E major manjari, kaku' di' na pasal E major. Ini ini F. Na, ini F. F major di mahalin. Terus sumunud G. Na, in G ini, okay guys, ira kuman kan in patta', dihil kuman duun ha link, hibutang kuman in patta' niya in kamu bukun hafal in tugu lamay chord. Ira kuman ubus maingat niyu singuran. Na, amu in kakapian niyu na hibutang niyu dindi. Okay, mari kita pa E minor. E minor, E minor ini isa. Okay, ini indanan niyu. Na, yadtu na, sige mu. Yadtu, kita' niyu na didtu taas yadtu. Paling ataas. One key chord na yadtu, gimuwa' siya didtu. Ubus, Imagery isab. Di', kaku' di' ku pagbutang ha taas. Imagery niya. Imagery ini, ini, ini na katan na baba' ini. Editun niyu siya. Ini. Okay, yari na siya gimuwa'. Okay, ini duwa, ubus di' na isab ha B. Ini B, medyo B minor. Okay, editun niyu na isab. Ini, ini lagun ta. Lagun ta siya. Okay, ini, ini. Bukun. Ini ka? Sangka unu ba? Pukul 3 lama ini. Aku nag-copy hadja dari ini, download na yun, download niyu man. Hati maingat niyu pa yun. Ini. Itu, ini, ini. Hindi, guys. Ingat ta ini, dili kamu komen dayn duun. Pasal aku di' ku siya hafal in kuwan ini. Hindi magnaam, ini niya. Oh, ini siya. Na, yari na, guys. Okay, yari na isab pa B, B major. Sorry, guys. Major ini. Okay, na ini. Kita tangan ta balik. Ini. Bukun. Kuminang F. Ayan na siya, guys. Ayan, ubus na siya, katan. Mari na siya kita pa setting. Yari, guys. 1K menu use record na di. Okay, magbalik na siya kita. Na. Ini wayruun pa siya, wayruun siya natu' nga, yari na siya, R&D ya, amu chord scan. Chord scan ini lower, upper. R&D. Hambuuk hadja in pa kuwan niyu. Okay, yari natu' nga na siya. And then di ha ini, di na siya gumawa' katan. Di, mag-melody kamu. Okay, biya' pagka naubus na ini in pag-setting ta sin application ini, madtu kita pa magpasud. Okay. Okay, then di, sumud na kamu pa menu. Okay, ito load sheet. Load a sheet. Okay, then i-download mu. Then di, one time kumain ku niyu rin di, paling hataas ini. Patu'u. Ini, style memory ini, logo memory ini. Na bang kaku' di' kuma, guys. Siya maun. So, in kaku' di' aku kuwan kaniya, mag-download kaniya, mag-upload pa taas. Ay, import backup. Na, then di' ku siya, di' aku. Na. Kaya sumud kita pa ORG. Di ha ORG. Ini example aja, example kulakutan. Si manuk. Okay. Ito aku naka-copy na siya. Okay. Way pa, ini way pa. Okay, sumud na sa kita magbalik pa menu. Load asset. Na, then di import. Na, yari na siya. Okay. Na, ini buku, dipindi kaniyu in tempo niya. Okay, yari siya imi lawat patu. Yari awn tempo octave. Iban volume niya na. Ini volume. Na, handa kuman kaw magmain. Okay guys, tutorial ta bihaun. So, ayaw niyu kalupahi hi-like, hi-subscribe in channel ini, hi-like, iban dihil kamu comment, bang awn di' niyu kaingatan, dihil kamu comment. Awn di' niyu kaingatan yadtu para application ini, dihil hadja kamu comment. Ikuan ku man kaniyu, bayta' ku man kaniyu. Okay guys, mag-back man didtu ha next video. Assalamualaikum kaniyu katan.